Pamiarsa, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM kalanturang malih salami awuku pungkuran ngawit tanggal 24 Agustus ngantos tanggal 30 Agustus warsa 2021. Mungguh ring keterangan pers virtual, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut B. Panjaitan maosang, PPKM pacang raja kamargiang salami pandemi COVID-19. Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut B. Panjaitan maosang, yening wenten makatah wewidangan ring Jawa Bali sane katedunang level PPKM-ipun, dane nlatarang penedunan level 4 ke level 3 mamargi ring wilayah aglomerasi Jabodetabek, Bandung Raya, Semarang Jaya, miwah Surabaya Jaya. Punika mawinan kabupaten kota sane ngranjing level 3 maweweh dados 67 kabupaten kota, majeng wewidangan level 2 taler maweweh dados 10 kabupaten kota. Pamekas ring wewidangan aglomerasi Bali, Malang Raya, Solo Raya, miwah Daerah Istimewa Yogyakarta, rauh mangkin kantun mungguh ring level 4. Kantos mangkin kantun ngranjing level 4, nanging saking data sane kaduenang, kakantenang pacang digelis kauwah nuju level 3 ring galah sane jagi rauh. Kita ketahui bersama bahwa PPKM ini akan terus berlaku selama pandemi. Saya ulangi, perlu kita ketahui bersama bahwa PPKM ini akan terus berlaku selama pandemi. Karena ini adalah alat kita untuk tadi menyeimbangkan pengendalian COVID-19 ini dengan ekonomi atau penciptaan atau lapangan kerja buat masyarakat kita. Penentuan levelnya menyesuaikan kondisi masing-masing daerah dan berlaku setiap 1, maaf, sampai 2 minggu. Sajeroning mautsaha mecikang pamargin antuk nampenin COVID-19, utamannyane nincapang kawentenan pasien kenak, turmaning naas wilangan pasien padem, saha mindahang pasien isolasi mandiri ka genah isolasi terpusat, sayan katincapang pamarginnyane. Dia Dewi, Bali Post, nguningain.